Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 18 tarík, Marc 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Allah bekkúnore gom rakók. Toi bekkúne cúndor gorí ruza rakó de héen óibo. Kiccú hóbore ónorare perecani gorédde héndilla lof fai. Ruzar mazé ekkána giya goittó mon no accíl de eriya. Ónorar loi kiyá ruza hoóde yián bicí kimot. Diyan foros ekku dilla. Ek ayat Kuran, uggúa huruf Kuran ayat foillé 10cán suwab. Uggúa huruf. Toi ek ayator mazé hodún Kuranor huruf asé. Toi hétalla bóliyore saiddi ekkána goríyore fuzul hotáttu basibólla. Bekkúnore Allah basai rakók. Toi eçe endilla mojbur ói zagói, tái tái nofaré fuzul hotá aiyóre boi táke. Ónorare kiccú kiccú hóbor perecani gorédde endilla óibo de óibo. Toi Allaye bekkúnore basai rakók. Háilla lóti ekkán hóbore bicí zalar. Yián aññí ónorare cúruttú yián hoói di. Bicí hotá ókkol asé. Aníyum hotá yó lamba óit fare. Toi ekkán zalar de, ziyán niki ekkán zagar mazé fañs só manúic dóijje hénkor. Rohingya thaimodor manúic. Toi tuáñra gonzai roiyó, maincé ham gorédde eri, yíanolla tuáñra hóraf ka buzór, yían ekkán fúnile hás gorí hókkot mazé tuáñrattú de bezar laibo. Tuáñra beggín gonzai roiyó, maincé ham gorédde eri. Yían maincór ham. Tuáñra gonzai roiyó, tuáñra kissú nogorór. Tuáñra nomarilé hoóde nomarer ká, marilé hoóde marer ká, kiccú goillé hoóde gorér ká, nogoillé hoóde boói roiyé ká, tuáñrar hotár mazé honó mizan nái. Honókka ki nái, honó kiccú nái. Accú mici, yíanolla tuáñra de asé ki nam hoó, goré de ítar uore sai táko. Toi ducmone ham gorédde eri. Yá tuáñra bekkúnore ham diyé de no né? Tuáñra nize kúde yé hínore añça óra. Itattú itare dór goi, itattú itare dór goi, itattú itare dór goi. Ki buijjó de? Ki faiyó de? Dua goró, thík asé. Tuáñrattú yián endilla taalukat, gehrí taalukat, taa no óitto né. Sairgúa fañssúa ducmon. Sairgúa fañssúa ducmon. Ei sairgúa fañssúa ducmon inor bútore tuáñttú de asé hínore kontrol gorí raái no farór de no farór, híne aró tuáñr matá hár. Tuñí héddur dini koumi ham goróya no dei, hétallai tuáñttú foriyar hotá loi duñra foredde. Tuñí hédduror manúic no de hétalla. Háwa háwa fuli fuli, yáni ki háwa háwa hoódde, urainna urainna zattaran fai hóbor ettaran. Dec keén soler, moré lof faile fusár goróinna beci issá. Zabar Arkani sáb de mori giyói, Nurul Amin sáb mori giyói, Allah rahámot gorók. Añárar aró bicí maijja maijja ókkol mori giyói. Allah ítarar gunáre maf gorók. Zedún de asé mumin ókkol, añárar Rohingya bái beradar ókkol, oinno zedún mumin báiyain ókkol mori giyói, Allah ítarar bekkúnore rahámot gorók. Ítarar gunáre maf gorí douk. Amin. Bekkúne amin hoó. Hás gorí añár maa baba mori giyói, onora bekkúne dua goijjó. Onorar maa yó mori giyói de, ítaralla añára dua gorim, Allah ítarar gunáre maf gorók. Añára yián sai. Toi onora rasta lof faile moré fusár gorí de, Nur bái, decór hóbor ki soler? Abu, tui hoçé bái? Tui hoçé? En táijjo no hono. Endilla ki no táijjo? Bekkúne dec azad goríbo, tuñí boucók goríba, boucók walaiba, honomikká tiañ 1000 diyóre kuná yián lekí táiba, aññí eto taríkke edún tiañ 1000 dilam, iín añár leká asé, en hoibá. Tuáñr sombotti hodún asé, híin uddá gona zaibou. Hoto bosór koumor doroza doroza zaiyóre mehénnot goijjó, híin uddá zora zora gona zaibou. Aññí no. Asé manúic. Tuáñr ficottí tuáñr farailla asé. Ítara gorí felaibóu automatic. Kiyá, zará mehénnot gorér hítara loi ki tuñí loi fúañ goríba? Hítara loi tuñí loi fúañ noóibo. Aijja zodi endilla óita bóli óre soó, aijja sairgúa manúic dóri felaiyé en hoóra. Háleke. Uá misá hotá. Fotho hodún akbaror mazé, Bangla fefarot, Dóinikot, Fóinikot, folna dosanor mazé fotho hodún unti unti uá baniyóre eçé bongur buá gorai di. Húnike zodi fusár goré goi, añáráre zodi hoó, tuáñra zaiyóre sailá goi niki, añára zaiyóre saiyí de no. Añára daimon zendilla hóbor rakí, endilla hóbor rakí de hóbor inor torfóttu hoóidde onoráre. Hóbor inor torfóttu onoráre hoóidde. Toóu, eén honó maarfua asé né, tuáñra de ruzar mazé 1000, 2000 hóssa no goré de? Nai de no né. Fottí maarfualla, añár fua eggúa asé, hoor loi diyó, uitallai, fañs zon loi diyó, uitallai, tin zon loi diyó. Eén manúic hodún hoi fare né? Kemor mazé? Eé, endilla hodún manúic asé de hoi fare né? Decóttu 7 bosór age ainníl de hoórin, gura óite óite gura ói giyói, kissú hoó giyói, kissú façi giyói, híin loi id banadde keén goríbo? Baf óre. Yá noóile baf cóhid ói giyói, noóile baf éçe mura bútore. Eé? Tuáñra tuáñrar fuaindóre fañs zur, háñt zur, 10 zur loi doódde. Uggúa fuallá sair zur, hodé zuta ainní tin zur, hoor ainní sair zur, eén hoódde. Háiya goró. Aró kettali goródde tuáñrare dóijje. Uggúa yá kemot uggúa, dase hoitó no saddíri ruza baade zobordos íbar giya solibó, mani íbar hangam solibó. Hangam hoódde matamati solibó héniri. Ruzar baade zobordos matamati solibó. Tuáñra ziíne Arkan Thaimor mazé hodún hóbor dera, dekódde no né, Bangalottí de hóbor der. Iín óiye de boro, boro háram kuror bútore manúic. Hotá buzón né? Añárattú de Arkan Thaimoré thíki farir, sual no gorér. Kiyá? Híbare thíki farir, íba apanar bútore hoi farir. Lekin hóbor dedde, añára hóbor híinor uzu no sair. Gulam hísabe estemal gorídde. Íte ót no fade, manúic híine ót no fadde, íte de añára estemal gorídde bóle yían ót no fa. Hotá buzón né? Tuáñrar baforé dóijje falla en hoódde. Keén hoódde? Tuáñrar baforé dóijje bóle en hoói mesej dedde hone manúic híine. Ar ruza tuáñrare zanaiyum. Ar tuáñra dec giyói, mani dec báñgi giyói, decór manúic zon tasnas ói giyói, maincótti maincótti boóñc no óon sa, nizor otit, nizor asas thík rakón sa. Tuáñra boóñc, intú hoóde yían untú foórai félo. Hotákkan okulté hoói aiyó de, yían 2 mac óile tuáñrattú foórai zagói, ítare fítino salan gorá cúru goró. Intú hoóde yían okulté foórai félo. Yá petrol diye bang goríyore, añárar decót hoóde kuñiror funot noó petrol dile, kuñiror fun loi, petrol loi, bicí hañsá hañsé. Kuñiror funot petrol dile fure de óibo, noóile kuñir bicí guzore, bicí dure zagói, fun meçit gócite gócite, funor same erai féle, toó yá beggúne petrol diye bang goróra. Ítare dóijje bóle, ubare dóijje bóle, ibare e diye bóle, ibare en gorí goróra. Kiyá? Tuáñrattú ki nái? Ki nái? Tuáñrattú ekkán asas nái. Tuáñra uzon ola no. Ar honókkan ham gorí fare de héçe bútore, Rohingya 40 lakor bútore 10 manúic lob fai no za. Mui yó to cúru gorí eri. Beggín araile goróinna. Araile goróinna. Endilla ham de. Tuáñrar bútore tuáñra honókkan ham goinna. Dini hamor fóti tuáñra nam soó. Ki soó? Fottí zone nam soó. Nam no soó de manúic bicí hom lob fagi. Bála bura de Allar átot. Dini ham goródde no, dini ham gorír en hoódde no, fottí zone nam tuór. Añára zendilla beci issá, Koum te beci issá bari hái, átot tátot bari hái, tari hái, bout manúic bout dhoilla nogol goniya. Aksar maincé dinor fóti nam saá. Din saádde no, nam saádde. Kiyé thiañ di sar, kiyé rot di sar, kiyé cokol di sar, nam sar. Étolla añárar balai añárar fúti zargói de. Añárar ham honó ekkán bowa accú mici bowa, bowa piya ókkol, bowa piya ham gorí de añára. Mani, zindigire nuksan gorí de, nuksan ó de ni zindigir endilla ham gorí de añára. Honó ham no. Aññí nomás forir, dua forir, aññí honó ekkán omromu noká dekír. Aññí sadka zakat gorír, añár zoriya honó ekkán faida nokiya ór. Añár zoriya honó ekkán faida nokiya ór. Aññí keno sai? Aññí saidde, aññí 10 thiañ dilo, 20 thiañ dilo, 1000 thiañ dilo, 1 lak thiañ dilo, aññí mumor hátarot no ne, mumor hátarot no dile ítar ar noiyó loiza. Ítar noiyó za hotá, aññí ítare logói na, aññí hoiyóre. Aññí hoibar ne. Tuñí dini ham goró, tuáñr dini hamor balai búmika nokiya zar, tuñí ikki gorí soó na, se bulla kelattúr mari. No zadde, tuñí nam tuwódde, tálalla tuáñre duniyait di féledde. Tuñí zettór nam tuwór, Allah tuáñre duniyait di féler. Kiyá? Allaye hoiyé dé, Allah hunikiyór ehsani no saá, tuáñr, tuñí zodi musolman óiyo, yar uore musolmanor baade mumin ówa foribó, Allah muminoré jonnotot dibo dé, musolmanoré no. Isab gorá foribó. Musolman baade mumin dé. Musolman de bekkún, mumin kiccú kiccú manúic. Tuñí zodi mumin boinno hoilé, tuáñre Allaye dusara step or mazé raibó dé, yíanor balai héçe dibolla táibo dé, rakíbo dé. Tuñí zodi mumin no bono hoódde óile, ódode Yohúd Nasárar dóil boniyóre táigiyó goi dé, héinla solodde óile, tuáñr gín tuáñre duniyait di félaibo. Tuñí ekkán nek kam goijjó mottor, tuáñr nek kamor or dase tuñí, faida, tuñí duniyaite fai zaiba goi. Tuñí duniyaite fai zaiba goi. Étella tuáñr, ador doiya, don doulot, zon sompotti ziín dór, ham ziín gorór, hínor zoriya honó faida no ódde. Aijja e dunanik maincé, 10 zon, háñt zon, 15 zon, 20 zon maincé tuáñr fisali foriyóre ham gorí farer. Tuáñr fisali foriyóre, ítare dóijje bóli, ítare maijje bóli, ítare eri diyé bóli, ítare dóijje bóli, híin loi tuáñra gucci tiya duñro riya, duñro, doro gorí duñro. Hono hoódde só tuáñra duñro, hóbor lo, egu, egu, intu oçé loi zo, intu oçé loi zo. Allaye híin gorédde ítarare ki cásti dibou, híin te Allah behétore zane. Ó bi ruza. Hoduggún maincóre, hoduggún maincóre, maiyafuain, morotfuain, bura hoicca, hoduggún maincóre de te tará dui sair fañs zon, 10 zon maincé Kuran foitto no de. Hóbor no hoóidde dikká né, hotá no hoóidde dikká né, hom. Ekkán diyan, ebbo no hoóir, kiyá hoibar né? Añár gín fúnar zoriya, aññí ziín hoóir, iín fúni, maincé, accá, ene, ibá hom. Óra ei, Mahamud Sadikka, tor baf, tor soiddo guccí, tor óda guccí lota cíñor. Óine, ó, beiman, bolod gurur fua bolod guru hoilé tor baforé hoóis, fusár gorí sais. Ehón koman goijjé diya, Mahamud Sadikka, hotá buijjó né? Háya. Aññí aijjó ikká gorí kéyal goris, añáttu honó, guccá gorí re embuli tháribi sáya. Aññí bura hamor gujja eri 1 inci uddá eri no di. Tui yián kéyal goijjós né? 1 inci uddá eri no di. Tui zendilla gail dos, aññí endilla gail di fari. Hotá buijjós né? Tui bolod gurur fua bolod guru hoiyós de, aññí yó tore, tor bafore, tor soiddo guccíre, tor hándan bolod guru, tor baf bolod guru, tor ma gai guru, tor boin harul guru, tor bái doóñra guru, tui hóñci, sai tui añáre edún hoi faros né, ín aññí hoi fari de. Kiyá hoi fari né? Aññí bura hamor, aññí de cúruttu loi de beggúnore hoi de. Aññí Aññí bicí burar maáijjattú. Dil ki bodole dildar milega. Bicí burar maáijjattú aññí maincé gom gom hoóiyor uçá añáre, hóde, "Nur bái, bicí dicór, hóde gomor ekka hoó na, gom lanir hotá totá hoiyó," en hoódde aññí. E andase, walla gom ói zaibi, mani gom kúa laidde. Biccác gor, 10% udda gaar mazé gomor kiccú no aiyé, aññí nize nize báfi de, "Allah, mui de gom óiyum en homor, mui de gomor honó kiccú no dekóm. Morgá mui gom óiyum en homor, maincé more mor hotá gomor en hoór, mui gom hoói zanomor en hoór, gom gorí zanomor en hoór, mui de kiccú no dekóm." Saya, ehón Muhammad Sadikke tui añáre bolod gurur fua bolod guru en hoiyós. Aññí toré hodún hoiyí, tor baf bolod guru, tor dada bolod guru, tor dadar baf bolod guru, tor bái doóñra guru, tui hóñci, tor ma gai guru, tor bóin harul guru, hozon, hozon hoiyí, tui añáre edún hoói no faros. Te mui gom óiyum de hondi, mui onno hondi. Mui Ó, adikko. Mui de honáttu gom óiyum. Cissá nai onno bái. Maincé bóle, Nur bái, bicí gomor, gom hamor en hoó. Aijjó uçá haiya 10%, 10%, 2%. Hórafor maáijjattú engorí gomor, gomot aitó saádde. Allah gom gorók, ruzar mazé Allattú mager, "Ó Allah, tui more gom gorí de." Mor hásilotoré yattú baró uzu gorí de. Mui éilla báfa mor gom goríbolla, gom hoibolla, gom ebadot gorí faribólla. Ar de asé dini ham gorí faribólla, mui bicí báfa mor, mogor gomor honó hañsa huñsa more mui hísab gorí sailé no dekóm mui. Até na, etolla, inno hois, inno goris, inno goris. Tui more dur no faribi. Pakistani buijjá yó homan, "Biwi ke saath ladna mat." Kiyá? Baáror maincé taincé marile, fit sai, matá sai maribo de, theng sai maribo de. Agar biwi mare to andar se mare, anda fani gorí dibo en hoódde ri. To etolla tuiyó sais, añára zin hotábattára, codor fodor hoóir, ínor sáñte no loris. Kiyá anda fani ói zaibo, tor tui edún hoói no faribi. Óite fare tottú ya gucá tucá lagedde óibo, tui Muhammad Sadiq ke hom farar hom zani, tor arailla farailla ódde beggín bolod guru. Hísab gorí sabi. Tui hoói no faribi edún. Ala kulli hal. Hotá, hotá diyan, udda Muhammad Sadiq ke iye kelari bele, kiyá añí de bacca takoinna. Maincé more banar de. Ala kulli hal. Bohot accha kiya, jazakallah khair. Allaye tuáñre zin likkó hínor bodol jazaye khair douk. Te báiyain, bála ham goró. Bála ekkán sóoc rakó. Bála ham goró, ruzar mazé eilla manúic hísabe mosibot óibo, moriyó zaibo eddin. Tuáñra yián buijjó de ki, manúic hísabe goto 4 din, 5 din, tokriban 4 din noóile 3 din óibo. Dinot tinnó, araiyó tinnó bazer de óile hódar kosom gaiyó lamer añáttu, hoiyó gorér. Na 1 minit hammamot tái fari, na 1 minit mane letrinot tái fari, na 1 minit letrinor baár kule tái fari. Baáre táile duñri bútore zagói fore, bútore táile duñri baáre aái zagói fore, hogora niyé de. Ene, to manúic uggúar duniya yiánor mazé manúic uggúa moot óibo, musibot baade moot óibo. Aijjó de musibot en hoódde tuáñra, moot óibo. Tuáñra diya kulat furi no fariba. Fúañti so Pakistánor uggúa Abdul Kader Khan mori giyé, Allah rahmot gorouk. O, zibáye dhoóñr dhoóñr átiyar bom wagaira banaiyé híba eriya. Íbaye midiyar mazé bout hotá hoiyóre ainné, dhoóñr dhoóñr maincór dhoóñr hotá ar, yián ikkini gorí. Hoódde, aññí Kader Khan zodi mori zaigói, honó forok no foré. Kiyá? Añáttu baró, añáttu baró behétor Kader Khan Pakistánor mazé toiyar ói giyé. Te aññí morile ki óiye? Yíaiyó tuáñra eén buijjó no honó? Zibár nam hoór, Allaye rahámot gorók, dua foró, amin hoó. Ze sair fañs zon manúic dóijje, ó Allah, tui taráre basai rak, tarár musibottú basai rakó. Hás gorí añára Rohingya thaimodor boicó mugre Ataullah sábore, tuñí de asé, lamba gorí umor do, añárar ekkán future olla buli goré. Amin. Ó Allah, íbare tuñí hefazot goró. Añára dua goríyum. Tuáñra yá ibá Romzan. Ibá Romzan. Allaye 90 yánore haçi gom ekkán honnót goijjó, ikkíni gorí fikir goijjó de, yíanore gommanore 90 gánor mazé convert gorí fare de íba Allah. Tuñí e ruzar mazé Allattú mago na. Tuñí Allaré hoó, Allah, mor azan de de yála. Fottí nuwasor kamotor de, nuwasor de, azanor de kamotor mazé ekkán dormiyanor zaga asé. Tokriban 5 minit, 10 minit, zuhuror edde asóror nuwasor mazé adá gonthá, de asé 20 minit. Yíanor mazé tuñí tíaiyóre Allattú mago na, Allah. Ó Allah, añárar ekkán dec do na, añára te bicí perecanir mazé, koumo ekku dóilla no. Gom no hóraf tuñí dekór, añárar ekkán dec do na. Duniyai agagurar maincóre dec diyó. Bicí issá 99 fisót maincóttu dec asé, añára de yián ekkán maincóttu, ei Kacmir olattú, Filistini olattú, añárattú dec nái de, tuñí añárare rahámot goró na. Ó Allah, añárar Abu Ammar sábore rahámot goró, amin. Ó Allah, Maulana Moktar sábore rahámot goró. Iín tuáñra mago na. Mosibot Allaye di fare de, hé Allaye mosibot loi zaigói fare. Ze Allaye mosibot de, e Allah mosibot loi zaigói fare. Íba aijja de asé, asé. Ziyata asé. Háilla moriyó zaibói. Mani ki tuáñra ar nái, en táijjo niki? No, no, no. Aró hoto zon Allaye banaiyóre diyé Rohingya koumor bútore. Uinor dóil no. Honné? Munafekottí boddac nái. Cóitanor ham zolti, munafekor ham boddac nái. Kiyá cóitanottí munafek aiccé dé. Cóitanottí munafek. Toh munafekor ham boddac gorí no fare munafeke. 5 din, 10 din, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór baade uddá munafek neli zaibói tuáñrar bútottí. Dekíla de no ni? Moloi ki nam? Moloi Sulhaça, Mulhaça hoggúa neli gelgói diya. Héndilla aró furan doijjal ókkol neli giyói de beci asé. Toh ítarare doór dile ítara maner de. Mane añáre tin fúilla banai dile aññí tuáñrar foti zaga yíanor mazé así de. Keén hoó? Añáre tin fúilla dile aññí tuáñrar foti zaga yíanot así de, añáre fúl no done aññí tuáñrar foti zaga yíanor mazé nái. Toh 2 bosór baade uddá neli zaibói. Uggúa Rohingya thaimor mazé uggúa hottór manúic neli giyói no dekó. Dekíyore? Hondilla udola manúic. Toh neli zargói kiyá? Munafek dini hamot tani aribo. Dini hamot munafek tani aribo. Kiyá? Cóitanore oinor thalot no dibo. Kiyá? Ín oinor toiyari, cóitanore borokor thalot félaibo de Allaye. Toh munafek thíki no aribo. Tóile zeto furanor munafek eto baire zargói, zeto furanor munafek eto baire zargói. Mane tuáñrattú yáttu baró behtor manúic, tuáñrar koumor bútore, decittar bútore, tuáñrar bái berador bútore, tuáñr báiyor bútore Allaye banaiyé. Allah banaiyé. Ibá uggúa hoó de monzor, yáni dikur. Sine hare, íbare sine diri. Bas, alhamdulillah, tuñí muúnti táko. Íbaye yó hoi fare de yáttu baró behétor behétor manúic. Íbaye nize baze banai banai diye, ziyán Kader Kane hoil hoó de añáre, añáttu baró behétor Kader Pakistanot toiyar ói giyé, sinta nái. Yó, íba nizottú baró behétor manúic Arkanor zobinor mazé gocá hár. Íbaye zane. Íba nizor áte banaiyé. Étella aijja gom asé de, háilla moriyó zaibói uggúa manúic. Toh mori gilé tuáñra keén goríba? Mori gilé tuáñra ham bori giyói, enta aijja niki Allah honikiyóre zon bani no de. Zibá behétor, beci best, ala añárar bútore, nobi ókkolor bútore, Adomor bongcór bútore, ene beci best, sobsete beci zibá barik nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah íbar dóilla giyói. Tuñí, aññí ki hotá zaiyum? Alhamdulillah, 40 bosór, 42 bosór soler. No? 42 bosór soler. Dari fagera. Kiccú kiccú fager de no, kiccú kiccú asé, re, sere, sere, 40, 42 óile ekkán ekkán fage de, diyan diyan bafe fage de, Allah hóbor de de. Allah hóbor de, hóbor de. Dat fori giyé, saya, data. Ikkena fori giyé. Kiya? In Allah hóbor de de. Tor iín sosóikka tight, iín tor bútotti no táibo. Ó dode mori zabi goi. Añárar uggúa ziran hailla fori biyaram óil hoóidde, añárar uggúa ziran hoóidde, Monzur bái Allah rahmot gorouk, mori giyói. Íbare dofon goradde, ar añára Jafor Arkani sábore, Amir sábore, añára zinore dofon goraite zai, ire haz gori goi bicí, hoódde no diya. Mac só mac, hát mac ói bola. Íbare dofon gora ere meri gola de dua. Manúic yó to boc beci ó. 20-40 bosór fara gele goi duniyai dekile manúic íbaye agete fulice dóille Bangladec dekí tán de. Iya biyaram óile mottor hobor dekí, ó maro, ubar engur mela mari diyaiccé de, moro hotokkon diyaiye hoó zaniya, dari kendila dahá. Manúic moribo. Ín dahá de. Etolla tuáñra otitore doro goró, tuáñrar hásore doro goró, tuáñrar dilore doro goró. Ibá no, ibár baade añár fuar bútottú uggúa fua aá foribó, añár báiyor bútottú uggúa bái aá foribó, añár maincór bútottú uggúa manúic aá foribó, añár koumor bútottú uggúa, ibá lamba óit fare, baiththá óit fare, hala óit fare, lal óit fare, goribor fua óit fare, donir fua óit fare. Tuáñtti híbare maniyóre zodi muúmikká ham loizodde óile, loizaibólla tuáñr dilore mozbut gorá foribó foila cúru. Dil mozbut goró íbare manibólla. Kein agolota banaiya de, siriyal banaiya. Aññí baade hon aibó de yián haré manibá de yián siriyal banaiya. Lekí raikké de. Etolla ibá zailé dóra foijjé, mori giyói, ó Mogol ói giyói, Musolman ói giyói, bonnai nela, aró 10,000 banaiya asé Rohingya thaimor mazé. Eppura dhor nai. E ki lekíye de bái? Moulovi Fouzul Kabir, mashallah, mashallah. Allah jazakallah khair. Nam yad gorí diyo, dóitto no saiddo. Allah íbare hedayot gorouk bas. Ki hoiyóre, ki hoiyóre, kengori neili giyé, ki goijjé. Hás ammade Allah bekkún lekké. Añára gunar baki ói faida nai nam dóriyoré. Toi bekkúne dua goró, zin manúic dóijje, naitte, baitte hoór, inor hono giya nai. In zin goijjé hín thík ói zaibói goi. Zin goijjé hín bekkún thík ói zaibói. No dóribo ki? Dóribo. Ó sile fule de. Tuáñrar decór mazé honodin Mallamoni dhooror mazé bantan no do. Mallamoni dhooror mazé bantan no do, no dammoinna ma lame diyala ail diyóle zan baindé mottor faní fula cúru goijjé. Manúic duwar dóijje, en hoddé manúic ín, manúic dóre de, aiyé de yián no dahá. Aái zagói de, alhamdulillah. Manúic duwar dóijje buli hoddé, ma zan ekkán baindé mottor, zan hoddé, no sine de tará foran buli buzíbo, no, no, ailor, ail haçi diyóre faní de loi zagói de zan. Zan ekkán baindé mottor, to faní fula cúru goijjé. Decór baáre foida ói de tará te eilla laguwa, zan loiyóre faní loi, fula loi ki taaluk asé en hoibó. In añára Rohingya hotár mazé main hotá. Zan baindé faní fula cúru goijjé, to iya boái dile mas forer. Hé? Iya yó, dase ki nam hoó, manúic zetó dóijje, tóile añárar hóbor kiccú baár mikká, ikká, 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 ikká prosar óiye. To añára aró ekká torki óiye. Aró ekká torki óiye, ozat óiye. Dóra no táile seton no táibo manúic. Toi ítarar golti kiyólla, ítarare maincé sinné kiyá, golti kiyá, kengori golti goijjé, kengori sinné, kengori óiye, ki óiye no. Ín manúic honnín, har manúic, hon manúic, Rohingya to añára Bangladecor mazé, fottí farar mazé Rohingya, nai de hono zaga nai. Kissú furan boni tíaiyé, kissú noiya boni tíaiyé, hono nai de hono zaga nai. Zar nosib ze durot hóraf, e durot dóre deri. To honnuare dóijje, honnuare no dóre. To har manúic dóijje, íba honnua manúic, sada manúic óit fare, da asé, añárar paáçor manúic óit fare, ar amor egano óit fare, tuáñr egano óit fare. Zasai gorí sai baade hoi fari indi íba hon. Unti hon manúic dóijje no hon manúic dóijje, duizon muli kiyá? Añárar Ruáingga hotár mazé ekkán hotá asé de, hotá aigge hone mamuidda, faidde hone mamuidda, bekkín mamuiddar funor mazé zagói. Hé, ami sinnar funor mazé zagói. Tó ami sinnar funor zargói diri. Atfa ene añáralla yó ekkán dhoóñr ham. Ódinna kissú hotábattára fúinno dóibo. Onora yián fúnile túnile ikká tikká share tiyar gorí diyó, yián bekkúnolla faida óibo. Mane ki, zodi bout manúic bout be-itminanor mazé roiyé. Ji sir bodda, gom asé, alhamdulillah. Tó bout manúic bout be-itminanor mazé roiyé, share tiyar gorí diyó. Ó, Doctor Yunus sábor kissú gura mikká gorí ekkán hotá. Hoódde e bosór Idot ele de, aidde bosór Idot oçé en hoódde yián very important baat yián. Beci, das gehri nazar se lena chahiye is baat ko. To fir agar ye duniyair mazé gomor bútore ek lomborot, duniyair mazé buddí olar bútore ek lomborot, íba há, Doctor Yunus. Na? Háñtzon manúic baiccé de, ítararé lombor no de. Háñtzon manúic baiccé de, gomor bútore Nobel Prize óle ítararé lombor no de, éçe Doctor Yunus sáb. Atfa ene, háñtzonoré lombor dile de asé, bec kom óibo de, ítara uggúa mizaniri duniyai thíyaye zane, añár háilla gano. Te en hoilé híbaye zodi en hoódde óile e bosór eçé de, aidde bosór eçé. Yiánor fiçottí keén? Kissú hotá asé to. Arekkán ciz asé de ki, Antonio Guterres hoódde zibá niki UN or Secretary General bout bosór dóri roiyé. Mane, UN or secretary no bodolera. Añára bout bosór dekídde bodola nái. Íba moille ar zot ar uggúa tulibo mulibo endilla óibo deri. To naki inor hudud asé hoité no fari. Tóile íbaye fonzami findi aigiyé ze beça niki gonzi no gadde, dahá de no za, bazu gadde, UN or mazé aiyé de. To e beça fonzami findi ruza dóri Ruáingar fúañti aigiyé. Kiyá? Ekkán wajá asé, sistem asé, keéngorí aiccé de yián. Bangladecór beci dhoóñr nosib. Bangali ókkolor beci dhoóñr nosib. Endilla bura fitnar ottót en uggúa bála maincóre Bangladecór frodán banaiyé de, boni faijjé de, banai faijjé de koume yián. Íbaye ki hoódde? Rohingyar fúañti zaiyóre mosto boro hotá, mosto boro hotá. Íbaye caggar hotá hoóñtto hoiyé hísab nái. Héttor manúic íbaye beçi aindor kermos goré en hoódde yá. Íba beçi íba, íbar bou zibá asé íbaye engineering hon Dhakar uggúa hon ki kolesor uggúa head accíl. Te aijja norom ói giyé, paralyze óiye, kissú giya tiya maijjé bála boiyaré toiyaré, íbaye kermos goré en hoódde, 2 din uddá baáre no táke, 5 din uddá baáre no táke. Duñri aái zagói. Ar añárattú de hoó de no goré, wallahi. Bát hána bad dos. Deri ki óiye, Hódar kosóm. Hé? Ettór uggúa maincé UN or íba asé bogar talot boga. Bogar talor mazé hawá no boiyé. Silor talor mazé sil boiyé de. Oinno honó januar no boiyé. Kiyá? Ítar moot óibo de yián íte hoi fare. Uggúa dhoóñr manúic, duniyai uggúa siné de manúic Bangalor zobinor mazé, hítarattú Bangalor zobinor mazé raza óiye buliyóre, frodán boinné buliyóre, íbaye híbare saito aiyér kiyé? Hon foristiti asé. Ar kissú íbar baza diyére oinno hame aiyér, ar kissú oinno hame aiyér de híba loi dol ói zargói. Uggúa íba ettór manúic asé buliyóre, tuñí honódin, honódin lob faiba ni, añárar nosibe to honó dóribo de yián dahá no za, tuñí zeddúror bála, heddúror bála manúic lob faiba de saiyó. Ekkán mizan goillé ottór tuñí eçé asó. Tuáñr nosibot, tuáñr muúnti goltir sáñt uddá no foribó. Sai, eromor imam sáb loi zaiyóre uggúa añzi gorí faro né sai. Ói no fare. Acá gorí fariba. Acá gorí fariba. Oke? Te tuáñr nosibot hono endilla ekkán ciz aibó de yián bor. No? Tetella, hé, zettór manúic, ettór manúic milto zatte. Tui ítarar decót, taralla buli de yián, Sobsete best point, eilla tonkisor ottót uggúa tará eilla manúic lof fai de yián. Ar endilla woktót mazé añára zansíra, de asé sulsíra thaimor mazé uggúa endilla uggúa manúic añára átor matá hátor mazé añára así en hoddé añára beci, very big point yián. Añárar ekkán beci gom point yián. Añára yíanolla gom báfit fari. Bangladecór maincé de yíanottú faida gorér de gorér. Boóut asé rajnitir, raijyo neta ókkol, ziín raijyor nitigiri goré, decór ziíne nitigiri goré, netagiri goré. Toóu nitigiri, netagiri híinor mazé diyán mosola, ekkán nizor faida ówa foribó, ar ekkán nizor faida zodi 90% óile koumor faida 5% ói faribó de. Netagirir, nitigirir mazé ziín netagiri gorér, decór raijyo nitir ham gorér, toi iín beggún. Ruáingar neta óile, íbar faida 99% ówa foribó. Uitarár koumor faida adá fisót ói faribó de, 90, 95 fisót ówa foribó. Koumor faida adá fisót ói faribó de. Añáre zodi ek lomborot no de, neta no mane, faile añáre gosái no de, mani moijjé de híinor thiañ zodi aññí tuli no fari de óile, aññí e ham yían óito no dim tutul. Aññí ziañ tata aite ham yían ói no faribó, dorhás hoçé mara foredde, eçe aññí telifón gorí hoiyúm, gathfondi gorot zaiyóre hoiyúm, añáre bana foribó. Ótai na? Ala kulli hal. Añárar boro kismot. Yíanoré faida gorílo. Toóu manúic íbaye zodi añáráre zodi en hoiyé de óile, yá, mosto boro hotá, UN or Secretary General, zubba findí, panjabi findí, te asé, ruza dóriyóre eçé aigiyói. Kiyá ki hoiyé de, íbaye nize baze hoódde, ettor uggúa manúic Allaye bana de. Ettor uggúa manúic íbaye ki hoiyé de? Hoódde zodi se, fora ki? Héttor uggúa manúic hoóde aññí ruza raikkí. Ki hoóde? Zubba finné de finné. Hoóde aññí ruza raikkí. Koumor fóti zaiyum, eçe uggúa ruza raikkúm. Añárar koum ó no, añárar zati ó no, musolman ó no. Íbaye zodi hoó aññí ruza rakí eçe zaiyum, en hoódde yián añárar Doktor Yunus sáb oban mosto boro hotá. Ar Bangladecór maincé no deké Doktor Yunus sábe tekka matá diyé de yián, Rohingyar fóti issar goittó zaiyóre diyé de. Tekka matá diyé de yián beci hom deikké. Mochór. Ar íbar catgar hotá fúnibolla beci maincótte azzu. Ficotte arekkán gura mikká hotá loiyó. Ó Rohingya koumor fuain ókkol, tuáñra aijjó fonná foródde. Daktor bonor kiyé, indicin maribólla. Kiyé neta bonor, kiyé adá forattú zoor goi, kiyé calti kellor, kiyé de asé ukil bonor, zin foror. Tuáñrar gura zindigigán nuksan gorí no félaiyo. Tuáñrar gura zindigi en hoilé, tuáñra fonná foror en hoilé, tuáñra 20 bosór, 25 bosór dur óiyo de. Azan der zaiyum goi. Yían zin hodún manúic hóraf maincór thal asé. Koume zinore hóraf buli buzé. Bálai goredde manúic íbaye Allar átot, yíanoré koume bálai buli no buzé. Saiyó yá duniyair mazé. Koume manúic íbaye hoódde aññí bálai gorír. Bálai gorér, burai gorér, yían hoçé yían Allar átot. Manúic íbaye hoódde, aññí bálai gorír, koume hoódde no, tor yían burai ór. Ene, tor yían burai ór, tor burai yíanor mazé gura koum tíya sáan nái. Noder. Tuáñra saiyó, ítarar fóti zaiyóre, tuáñrar zindigi yían hóraf gorí félaibo. Koumor nozorottú fori zaiba goi saiyó. Koumor nozorottú fori gilé goi moot. Allaye mare de, bondaye mari no fare, moot mani hámaká mora no foribó. Uggúa maincé zodi hoó, "Baiggá beça," en hoilé mottor lesa no foribó fundor mazé. Bagor baicca, hoó de, "Fut ekka fal mar sai," tui duñri aiyé fal maijjé. Zeddúr za forer, 2 mitir za forer, 1 mitir fal mara forer, héddur no foóñse dóileyo, fuaye fundottú zaiyóre hoó de, "Baiggá," bafe fundottú zaiyóre suar uggúa, "Baiggá añár fua, baiggá." Baiggá mottor fundor mazé lesa no foribó. Mani fua íba bagór dóil himmot asé en hoódde fal mari fare. Hotá buzón né? Koume zodi tuáñrare ador nogorér en hoilé tuáñrar moot, en hoilé tuáñttú mora noforibó. Tuñí ziañta mora. Tuñí ziañta mora. Tuñí zodi koume nosailé, tuñí edún fonná fori uggúa ruwa suúdda boni nofaillé, decór mazé tuáñre zodi uggúa ailla saiccáre tor uddúa izzot nogorédde óile, endilla cis yián, izzot sára cis yián añára hoi fari de. Añára hoi fari de, añára 1993 lóti añára lor horaidde, 94 or mazé lóti añára lor horaidde duniyair mazé, añára hoi fari de, beizzotir tal hondilla tuáñra de kiyamor mazé háilla binná dekó de. Beizzuti hondilla ín añára sini de. Étalla tuáñra zindigi borbad gorí nofaráiyo, tuáñrare honikiyé thanibó. Koumor hoto dóilla songgothon ókkol bañdí raikké. Dariola hái zaiboi, musola hái zaiboi, dariola bazi zaiboi hoódde, kiyá dariolattú beimani hom. Musolattú beci de beimani. Hodún musolou gom asé, hodún dariolou hóraf asé. Toh, tuáñra bazi zaiba goi de. Uitará tuáñrar foto, tuáñrar membership, folna dosana híin loi zaga bor zaga zaiyóre tuáñrare thiki dibo. Edún añáttu member asé, en asé, folana universityt fore, Turkit fore, de asé, folanat fore, dosanat fore, híin loi membership beggún loi fargai felaibo. Híin loi tuáñra honomika submit gorí fon loibo, diba teháibo, tuáñr fonor mazé añçá bai zaibo. Allaye nogorók. Ashhadu an la ilaha illallah. Azan dedde asóror azan. Allah nogorók. Doktor Inus, dohóne Bangalor mazé. Hítarar boncór mazé asé né asé né, ar dohóne fissá hoi nofari. Lekin 1971 or lóti Bangladec azad óiye de yáloti. Tóile aiccé Cék Mujib sáb, Ziaur Rahman sáb, Ercad sáb, aró de asé héndilla Cék Hasina, Haleda Ziya sáheba ókkol. Héndilla eddur guzoijjé diya. Doktor Inus sábor honó uggúa manúic prodánot giyé de héndilla nái. Kiyá ya, Cék Hasina sáhebar fuaye, fuare dito sailde, beye maye sailde fuare dibolla. Awami Ligor torfótti, Zoi ne Bijoy uggúa asé hoódde íba Bijol. BNPr torfótti uggúa dito sailde íba ki? Dito saádde ehón rajnoitik mazé aito saádde íba ki? BNPr de asé Ziaur Rahman sábor fua. Tarek Ziya hoódde híba aiyér de. Bafor dina miras loiyóre uwá hín honó. Tuáñra fonná foriyóre zodi mozbutir mazé táko, fonná foriyóre zodi tuáñra ikká tikká no elaiyóre zodi tuáñrar gá tuáñra táko, fonná foijjó giyói, tóile tuñí buzí faribá. Fonná no foitté de tuáñra átai dedde uitará, bura nosol ókkole. Fonná foijjó giyói, tuñí ekkán zagar mazé mozbut asó de óile, aziya soóya Doktor Inus sáb Bangladecót uggúa manúic, wahid ekzon manúic. International field or mazé ekzon manúic. Honikiyottú kuá foijjé niki bola zuri koume thani aní, "Ó Bangladecór Inus sáb, añárar ekká gorí tuñí hál goró na deccanore." En hoi. Ar íbaye ziyán bafer, yían koume accept gorér. Ziyán gorér, yían. Háilla furo hoódde airport or hójot zaibolla line gorí di, plane or ticket eddó homai di, yían en gorí di, koume ziyán sai yían gorí de. Koumottú lager ki ar? Ar ki lager? Endilla. Tóile tuáñra zottót fonná foribá, mozbuti, tóile, ki dun lekile iba honno baze. To fonná foribá, fonná forile tuáñrattú de asé cis, automatic tuáñrare koume tuaiyóre monte bua gorí dibo. Añárar Allah rahmot gorók, dua nuailé dua gorá foré ruzar mazé. Dilottú zodi dua nuailé, ó gom ói zargói hoidde yíanolla ekká maincé fúnibolla gorá foré ni. Arekkán arekzonolla dua goijjó en hoódde óile tuáñlla dua ói zagói. Allah yían kobul gorí féle tuáñr namor mazé. Étalla Allah rahámot gorók, añárar Doktor Wakaruddin sábore, mogor añárar koum aijja 10-20 bosór fissá giyé dé, íbar zoriya abbar. Añára zeddúr buzí farir, añára ki Doktor Yunus sáb tarár dóilla ki buzí farir niya? Añára buzí farir dé, añí buzí farir dé, dóri 20-30 bosór abbar uggúa zulum háiddiya, íba íbar zoriya. Mori giyé, Allah rahámot gorók, ísab kitab lamat óibo. Ki háiye, ki no há, ki ebadot goijjé, ki gom goijjé, ki hóraf goijjé. Ar uggúa uiththé ya, acting. Acting ibá yó endilla. Añárar namot mokoddima goittó accíl. Gorí giyé bála, goijjé né no goré hon zane. Añára de aijjó alhamdulillah dóitto no faiyí. Accá, ene ar uggwá eitin. Ubáttu baró ibá bura. Yián ekkán buzí fara foribó. Tuáñra decóitta manúic bála bura iye hozone hoto dóilla hoiyó. Añárar Doctor Okas sábore. Hone kiyóre honodin honókkan hono hotá hoiyé de héndilla hom. Íbaye juab hom de. No? Ehón zibá niki fara mac zibá ehón aiccé ya. Allah. Ó bazi ókkol. Íbaye añáralla mokoddima goittó aiccé bóle, goijjé né no goré hon zani. Mokoddima goittó aiccé de bóle, mokoddima goríbo bóle. Ó, za asé Bosura TV r mazé hoiyé de, mokoddima goittó aiccé, mokoddima goríbo bóle. Étalla hoiyé, anewala nosol zeto oto hóraf aiyédde, gom aiyédde no. Tuáñr fiçottí zibá nosol, tuñí baade aiyédde, tuáñr fuain tuáñr dóil no, tuáñr baf tuáñr dóil no, tuáñr dada. Ikká fissá giyé de cántir ottót hoódde manúic cánti táiccíle, manúic cánti de, dil cánti de, duniyai cánti accíl de. Ikká zeto oto manúic ocánti ódde, duniyai ocánti ódde, dile ocánti ódde, manúic ocánti ódde. Zeto oto ikká bura de bazi. Bura de. Ótoba ene? Yián tuñí otót fora. Doctor Okas sáb loiyóre, ar uggwá ehón zibá niki acting 1 bosórolla aiccé de, 2 ar 10 bosórolla dóri félaiye de kuariya, eri no de, íbaye moillai dibo de. Moillai dibo de. Tuáñrare ítara no dibo. Íinor zoriya, e OIC zoriya, añára 20-30 bosór dukót fori gilam buli. OIC zoriya no, OIC e bani diye de, zibá uggwá giya asé ya, íbar zoriya ya. ARU zoriya, auzubillahi minash shaitanir rajim, ARU zoriya, añára 20-30 bosór fissá giyé. Íbaye zodi bála forforai ham goittó, añára 30 bosór fissá giyói de híinore mumikká thani aní faittám. Tui ya ar uggwá dóijje sibi. Ar uggwá dóijje sibi. Íbar baade, íbar fuain cáindir bútottu honó uggwá aibó, híbaye dóribo sibi. Kiyá, ekbar golot maincór átot mazé cisi honó uggwá pawar fori giyói né, tóile zodi koumi pawar óile koum thíya céc, zodi góroli pawar óide óile baf, beçawa zodi ekbar nicákur fori giyói de óile beçi to bisára goner. Tuñí soó na, zedún beçaindor matár mazé tufi, zedún beçaindor matár mazé tufi, to bisára dari musé dini gorí solto sar, hédin maincór beçiyain dahait gunda. Ehór hotá no fúne de héndilla. 99 fisót. Hotá buzó né? Tuáñttu nicá há foribó, nicá hár fóti fóti tuáñr bouye to bisára átot loi félaiye, keén goittám, añáttu fua tinnú asé. Tuñí izzotoré sóol ódde yián hoi fari mottor, ubáye ki goré? Ó mar ma, itare de bái, ite to bisáraye háiye itare. Lo. Ikkátte sóolile hikká zargói, ikkátte sóolile hikká zargói, ikkátte sóolile hikká zargói. Ar hoódde ejazot asé. Hé? Hotá buzó né? Eta zodi se tuñí ebbar golot maincór átot mazé tuáñr pawar fori giyói, gorelu pawar, koumi pawar, át dui félaibe. Kamiyab ói no fariba. Kamiyab ói no fariba. 20-30 bosór fissá giyé. Ó, asror azan di félaiye, kamot hoibar ottór, Allah bekkúnore gom rakók, zara fúinno, itarare Allah gom rakók, no fúno de itarare foóñsai do, lingan, Allah taala bekkúnore gom rakók. Ruza yián beci kimoti wokto, kimoti ciz. Sodor bodor sahár mazé báiyain borbad di no félaiyo. Ek ayat Kuran Córif foro, ek ayator mazé, homor mazé 1000 huruf asé. Eggúa hurufor mazé doccán doccán sóab dibo Allaye. 1000 hurufor mazé 1 lak sóab faila ehón. Uggúa subhánallah foijjó mottor jonnotor mazé subhánallah, subhánallah, subhánallah hoi jonnotor mazé uggúa gas toiyar ói giyé. Uggúa gasór dhéil Arobi gúraye hotto bosór mumikká giló asé, iín thaim asé, no hoóidde lamba gorí aró. Íba kul gorí no faribó. Uggúa dhéilor mazé hétottor gas ókkol dibo, tóile hétottor jonnot ókkol faiba de tuñí. Tui íinoré tuñí mes no buijjó. Subhánallah foro añçat. Har dil jo pyar karega, 11 bosór, 11 mac gai fariba. Zara sa dil mein de jaga tu. Hone ki to hono no dibo, tuñí gai furai felo, de golar fani. Tuáñre honikiyé dilor mazé zaga dibo né? Kiyá? Híbaye tuáñr age lofára Kuriyan bazar raikké. Toi tuáñlla zaga hoçé faiba tuñí? Etolla rasta nái. Toi tuñíyo keéngorí Allaré razi goríbolla niyot. Allaye tuáñre jonnotot, duniya yiánor moza gele honikiyóre jonnotot mazé loi zaibo. Duniya ibá ham goró, dini dini mikká mikká gorí, tuáñr din tuñí pakka gorí felo, suwab beci gorí lo. Aijja dinor mazé hoówa subhanallah foijjó, tuñí kiyal goró, hailla yat for uggúa bec foijjó, duwa bec foijjó. Aijja dinor mazé Kuranor ayat zodi mosóitor mazé Kuran Córif fori ore Kuranolla, Kuran dóri loi no faro de óile, to suwab loi no faro de óile, tuñí fotór mazé dóro na. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Kufuwan ahad tuñí foijjó mottor, tuñí ki? Ya, er hodún huruf asé? Ó, decán, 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 uggúa huruf or fisé suwab faila. Baittat! Ín aiyé de no né? Tabbat yada, bar kul auzu, cóñre kul auzu, alam tara, lil ilaf, iza iza, inna iton. Ín tuáñtte aiyé de no né, bazi ókkol, ín foro na bana, hámaha Kuran, ín iri Kuran. Ín iri Kuran. Decóttu uggúa manúic aiccé de, ze honó uggúa manúic. Ín fori no zano de manúic asé né? Zainno de no né? Uicca guñça fori no faródde óile, tuñí muki azi foro na, muki azi Kuran foitté uzu no lage. Gorí fare, ejazot asé zaga zaga. Hotá buzón né? Toh, kún muki azi fori felo na, ham goródde óile tuñí ele kini gorí bana zara asé yián foro na. Uggúa kul huwallah foro bos. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Hoówa suwab, hoówa huruf asé, bismillah mazé hoówa huruf asé. Ín beggúnor mazé tuñí suwab faiyó doccán doccán. Allah tuáñre foribólla toufik douk. Allaye tuáñre Kuranor hurufottí faida goríbolla toufik douk. Tuñí buzó no buzó ín fore. Duniyar mazé Kuran no buzí foilló suwab, buzí foilló suwab. Tuñí buzó no buzó yián fore. Lekin tuñí foro. Tuñí foro. Bana ebbe na zano de be kul huwallah zano de no ni, no zanile hunikittú cíkilo kul huwallah forat táko. Kul huwallah forat táko. Sura Ikhlas forat táko. Forat táko, forat táko, forat táko, forat táko, forat táko. Allah bekkúnore foribólla toufik douk. Ó Allah, añárar ekkán dec do. Amin. Allah toufik douk. Ó Allah, añárar zin dóñr dóñr amir ókkol asé, bekkúnore gom rakó. Amin. Ó Allah, tarár sehétor mazé gom rakó. Ó Allah, Rohingyar fouji ókkol zin asé, inor sehétor mazé gom rakó. Allah, tarár bola musibotore dure goró. Tarare bahádur fouji, butotti fouji banai do añárare. Sahaba ókkolor dormiyanot zendilla bahádur ókkol accíl, héndilla añárare bahádur ókkol banai do. Amin. Allah taala bekkúnore toufik do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain ókkol, golot goijjí, gom goijjí, hóraf goijjí, golot ói dóile Allar waste maf gorí diyo. Honó ekkán motolob loi no hoi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.